Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kera hamdi ko Allahi Azze ve Dželle, salavati hem selami upro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. O Allahi Azze ve Dželle ka vakerel: Vallahu jef'alu ma jurid. Em o Allahi Azze ve Dželle kerela adava so mangel. Em čačipaske o Allahi Azze ve Dželle, koga nešto odlučinela ačhal amenge, kobor adava amen te mrzina, kobor adava amen te na begedina, ali džan e Allaheskeri mudrost tali bari, em odoriga o Allahi so zamislingja le ačhal tuke, tergjola toro uspeh. Dikh o Musa alejhi selam. Iklilo pere ashabencar te kldinen bršimeskoro namazi. O Allahi te mukhel olenge bršim. O Allahi na odazvingja pe lenge. To jest o Allahi mangla te sikavel lenge nešto aver. Pa ka kerel: O Musa, le to kaš em khuv ko bar. Em adava ulo sebepi so 12 izvori o Allahi te phravel lenge, te šaj te pijen pani o Benu Israil. Aver situacija, i Hadžera, alejhi selam. Oj geli te prastal pomegju i Safa em i Merva te rodel pani pere čhaveske Ismaileske, alejhi selam. Mislindo dori ka arakhel pani. Ali o Allahi Azze ve Dželle kergja o kurtulibe Ismaileskoro, to jeste pojavingjola o pani Zemzem, pani talo pre Ismaileskiri alejhi selam. I daj e Musaskiri alejhi selam mangla te garavel e Musa alejhi selam, sebepi ačhal odova so faraoni angja odluka, sekoja nevo bijando murš čhavo te mudarel pe. Ama o Allahi Azze ve Dželle dikh leskere planja sar tale bare e mudra, so i daj ka arakhel ki tajnost pere čhave taro zulumi e faraoneskoro, o Allahi kergja ko javnost te iringjovel o čhavo o Musa alejhi selam ki pregradke dajakeri. Agjaar so resla preku adava kovčego angla o udara e faraoneskere lanetullahi alejh. Na pijelas ne nikaskoro thud, sem tari pravo leskeri daj. Primetinea, musliman, deka amari godi kobor tali tikni te haljovel o mudrosti e životoskere, so god te avela tuke ko dživdipe. Em taro akava trebela te haljove, so god avela te šereste, vazde tere vasta naupre ko Allah em vaker: Ja Rab, o tu moro Devel, angli tute tergjovava, angli tute mere vasta vazdava, smenin moro hali ko pošužo hali. Tute i talo o tajne džandipnaskere, em taro akaja meri situacija de man pošužo izlez taro adava so mislinava so i talo mange hajri. I ma bister, o Allahi Azze ve Dželle kerela adava so mangela, a na tu so mislinea, ili pak adava so i tuke hajri. Odoleske uvek dandin ko Allahi, ako dandiljan ko Allahi, o Allahi uvek ikalela tut ko pravo drom. O Allahi te arakhel tut. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.